India laga last village kuntu Nagaland Mon District Longwa ase, tate aji log drum pulling ceremony thakishe. 20 opor bosti India Myanmar mili kena itu log drum tani kena Chief Ang laga ghor te rakhishe. Log drum ceremony to State Chief Minister Neiphiu Rio para ribbon kati kena shuru kurishe. Aro Chief Minister logote Deputy Chief Minister Y Patton aro alag legislators khan bi program te shamil kurishe. Itu ekla nohoi kena Myanmar aro Arunachal laga Chief Angs khan bi ahishe. Chief Minister Rio para program te kotha kuria homoi koishe, ancestors khan laga traditions khan preserve kuri khushi janai dishe, aro tai Naga manu ke nijor laga culture aro traditions khan naharai kena age loi jabole koishe, kintu itu to Naga manu laga identity ase. Etia free movement regime kotha jai thaka opor Rio koishe, state sorkar to ki hoile bi public laga opinion loi kena faisla lua nishina FMR opor bi public laga opinion loi kena mamla to sabo. Itu homoi Rio para Nagaland aro Myanmar border te thaka khan ke duita state te ja aha time sorkar para approve kuria identity card bukhi kena birabole janaishe. Aji ceremony laga ground report sabo etia. Hornbill TV এতিয়া প্ৰেজেণ্ট আছে লংৱাতে আৰু অলপ টাইম পিছতে আপুনি খান একটা হিষ্টৰিকেল মুমেণ্ট ইয়াতে উইটনেছ হ'ব আৰু ভিডিঅ' জাৰ্নেলিষ্ট পৰা দেখাই আছে কোনটো লগ drum pulling ceremony আজি হ'বলৈ আছে। অনাৰেবল CM Neiphiu Rio B অলপ দেৰি পিছতে ইয়াতে প্ৰেজেণ্ট থাকিব আৰু এইটো আছে লগ ড্ৰাম, কোনটো একটা হিষ্টৰিকেল লগ ড্ৰাম আছে, ফৰফাদাৰ দিন পৰা আজি তাক প্ৰিজাৰ্ভ কৰি কেনে অহা কন্যাক লগা কালচাৰ আৰু এইটো এতিয়া টানি কেনে এতিয়া আপুনি খান ট্ৰেডিশ্যনেল এটায়াৰ্ছ আপুনি লগাই থকা নিজৰ নিজৰ এল্ডাৰ্ছ খান, য়ংগাৰ্ছ খান কোন আছে বস্তিতে চব আহিছে। এনেকা নিজৰ ট্ৰেডিশ্যনেল একটা ড্ৰেছ লগাই কেনে কোন একটা ৱেৰিয়ৰ হিচাপতে, হেড হাণ্টাৰ হিচাপতে মখান কন্যাক ট্ৰাইবছকে জানে। আৰু এতিয়া আপুনি খান হৰ্নবিল TV লা স্ক্ৰীণতে একটা কালাৰফুল কম্বিনেশ্যন দেখিব। চব মানুহ ইয়াতে নিজৰ নিজৰ ট্ৰেডিশ্যনেল চামান লগাই কিনে আছে আৰু চব লগা গাঁৱতে আপুনি খান দেখি থকাটো এইটোতো কন্যাক লগা কালচাৰ ট্ৰেডিশ্যন চব ইয়াতে শ্ব'কেছ কৰি আছে। আৰু অলপ দেৰি পিছতে ইয়াতে বেছিভাগ ক্ৰাউড হ'ব। Hornbill TV B lucky এনেকা দেখাবলৈ পাতো আৰু এনেকা এতিয়া মখান পাব্লিক খান দেখাই আছে। কেনেকা লাগি আছে আজি আপুনি খান লগা ফৰফাদাৰ লগা নিয়ম এতিয়া তাক প্ৰিজাৰ্ভ হৈ আছে, কালচাৰটো ৱৰ্ল্ড ৱাইড দেখি আছে, কেনেকা ফিল আছে? খুচি আছে। খুচি আছে। হয়। আৰু কি কি ইয়াতে হ'বলৈ আছে পুলিং লগতে আৰু কি কি কৰিবলৈ আছে? Sob chutu bosti khan ahi na khushi pra etu tani ase. আৰু এইটো আছে চব পৰা একটা খুচি লগা মাহল জনাই দি আছে। আৰু আপুনি দেখিব এইটোৱে আছে culture, richest culture, কোনটো মখান জানে কন্যাক tribes head Hunter লগা একটা ট্ৰাইবছ আছে আৰু এতিয়া নিজৰ এনেকা শ্ব'কেছ কৰি আছে। আৰু ইয়াতে একো দুসৰা চামান নাই, চব ট্ৰেডিশ্যনেল এটায়াৰ্ছ খান লগাই কেনে আছে। অলপ দেৰি পিছতে ইয়াত honourable CM B present থাকিব। এনেকা কৰি লম্বা লাইন আছে আৰু এইটো ৰছীটো কেন লগা আছে দেই, এইটো ৰছীৰ পৰা টানিব। কেনেকা ফিলিং আছে আজি লগা প্ৰগ্ৰাম, ইমান একটা ভাল মুমেণ্টে মখান লগ পাই আছে? ঠিক আছে, ঠিক আছে। ঠিক আছে। কেনেকা লাগি আছে? বেছি খুচি পাইছে। বেছি খুচি পাইছে। আগতে বি কৰি চাইছে নে কোৱা চা নাই এনেকা? কৰি চাইছে। কৰি চাইছে। কেনেকা লাগি আছে? বেছি ভাল আছে। বেছি ভাল আছে না? ভাল, ভাল আছে। আৰু কিমান কিমান বস্তি ইয়াতে মিলি কেনে কৰি আছে? ইয়াতে 20 ওপৰতে আছে মানুহ, বস্তিটো। হয়। আজি তাক এনেকা ফৰফাদাৰ লগা নিয়মটো মখান প্ৰিজাৰ্ভ কৰি কিনে ৰাখি আছে, এইটো আপুনি খুচি পায় নে নাপায়? খুচি, খুচি আছে, খুচি পাই আছে। আচ্ছা, thank you. আৰু এনেকা কৰি কিনে অলপ দেৰি পিছতে একটা মুমেণ্ট মখান দেখাবলৈ ইয়াতে পৰা পাৰিব, ক'তে Hornbill TV present আছে আৰু CM Neiphiu Rio, honourable CM ইয়াতে পहुঁচিব। ঠিক হৰ্নবিল TVতে আপুনি খান A to Z live footage দেখাই দিব। Keep watching Hornbill TV. আৰু এতিয়া হৰ্নবিল TV লগা স্ক্ৰীণতে আপুনি খান একটা হিষ্টৰিকেল মুমেণ্ট লগা উইটনেছ হ'ব। মই ভিডিঅ' জাৰ্নেলিষ্টকে দেখাবলৈ ক'ব, already honourable CM Neiphiu Rio পहुঁচিছে, তাই এইটো ৰিবন কাটি কিনে এইটো ইনগ্ৰেশ্যন কৰিব। আৰু ছাৰ পৰা এতিয়া ঠিক deputy CM Y Patton sir আৰু local MLA B present থাকি আছে। আৰু এতিয়া এইটো ইনগ্ৰেশ্যন পাৰ্ট মখান দেখাব আৰু একটা historical moment Hornbill TV লা স্ক্ৰীণ তে আপুনি খান চাবলৈ আজি পাই আছে। লংৱা কোনটো last village of India আৰু কন্যাক ট্ৰাইবছ লগা কোনটো একটা লগ drum pulling ceremony তে honourable CM Neiphiu Rio ইয়াতে পहुঁচি কিনে এতিয়া ইনগ্ৰেশ্যন কৰিব। Tangyo kuning. Achau ba in kawang. Minyong ba buai. Tumana hatau ba. Longwa angkhom anglak. Kham. Kham bu akyanga tumana lingwan tungoye. Takai sang chude mongsang. Maya sau sang oye nang ba. Hatau ba. Longwa chingoi diki tini tumane. Hatau ba kham ya yanga. Longwa angkhom an ngoi. Maya sau si chude mongsang hango yanang manang lam mo tam phao se. Sa teman toe khumang talak kine. Jisu Christ yak te phan pha yo boi, tau la na se uba nang mo yo. Amen. Moment apni khan Hornbill TV la screen te dikhi ase, Honorable CM Neiphiu Rio sir pura etia etu ribbon kata piche te etu log drum tu tani kene traditional hisab te ki niyom ase etu kori kene loi jabo. Hoi. Ama khan pastor Isor logote blessing mangise, prarthana kori loise. Etu para ami amar colleagues aro chief angs kiman public yate jama hoise. Ama khan sob behalf te etu log drum tu tani kena ground te jabole khulibo. Enaka Naga tradition loi kena etia bi public pura unity thaki kena friendship aro bahar manu ama khan culture tradition niyam tu lo thaka sob ke aru dikha tu bishi khushi paise. Etu log drum tani kena aha Longwa bosti te, neighboring te, community te mila milip kori kena Isor blessing mangi ase aro peace thaki kena development public logote dibole mani ase. So, God bless. Aru ekta historical moment etia Hornbill TV la screen te dikhi ase. Honorable CM Neiphiu Rio sir pora etia etu already ribbon kati dise. Aru aji Longwa nohoi kene all over world te ekta witness hobole laga ekta program. Kuntu etia apni khan dikhi thaka tu sir pora bi bishi bhag etu moment khan nijor mobile te capture kura dikhi ase. Aru ena kuri kene ekta mon we. Aru this way log drum pulling ceremony laga part moikhan apni khan ke Hornbill TV la screen te dekhai ase. Etia tak ahi kene ground ponchise, Honorable CM aru Deputy CM etu log drum pulling kori kene yate tak poncha moikhan dikhi ase. Aru etu ase ekta colorful combination, etu ase ekta colorful culture, kuntu Longwa village pura moikhan dekhai ase. Sob traditional attires lagai kene, traditional dress lagai kene, etu Chief Ang laga ghor tu etu thik right phale ase. Upor te manu la crowd apni khan dikhi thaka tu ekta dangor crowd ase, aru etu moi video journalist ke dekhabole kobo, takhan la tradition, takhan la culture, forefather niyom pora eneka muzzle loading bonduk aru skull khan etu manu la matha kiman katibo, head hunter koa tu eneka loi kene bera laga ekta significance aru ekta tribes laga culture. Kuntu Konyak tribe, one of the largest tribe in Nagaland ase. Aru eneka kori kena apni aji yate colorful combination dekha tu takhan laga culture e showcase kori thaka moikhan dikhi pai ase. Aru etu khan picture tu dusra jaga te nohoi, Longwa village te bisi pabo. Aru jitu karne ekta tourism laga spot ase Longwa village. Aru aji Neiphiu Rio, Honorable CM, ahi kena moikhan bi witness hoi ase etu laga moment. Eneka kuri kena apni khan dikhi thaka tu Chief Ang laga ghor upor te ase. Chief Ang laga ghor tak tanibo. Aru already yate VIPs khan ke meeting lobole bi ekta stage ready kuri kena ase. To itu ase aji laga ground report te apni khan ke dikhabole para tu. Aru sob manu sabi traditional attires, traditional dress lagai kene moi thik ifale right phale dikhabole kobo. Already itu sob bhitor te takhan laga itu muzzle loading bonduk tu one of the basic significance ase kobo. Head hunter laga tribes kuntu Konyak tribes ase. Ena kuri kene nijor culture, nijor show cause, nijor tradition eneka show cause kuri ase aji Longwa village laga itu platform pra. It's a big event for all the Konyak, kun Longwa te thaki ase. Aru yate dikhi thaka apni varieties, Mon district laga varieties jaga pora manu ahi ase, varieties jaga pora, various jaga pora ahi kene etu participate kuri ase. Thik ephale pala right phale Ang laga ghor ase, Ang laga ghor upor te Ang laga ghor te establish kuri kena etu khotom hobo. Poila kotha koa khan koise, sob manu Christian hoise, kintu Christian hoile bi Chingwang sab koa nishina, amar Naga laga identity tu rakhibo lage. Etu nimite gina koribole nohoi, puja koribole nohoi, kintu rich culture, tradition, amar ancestors khan bhal niyam khan rakhibole kura. Etu konoba misuse korile hodai amakhan Christian hua, Christian values aru teaching against te jabo nalage. Jania manu, wise man manu koise, "Freedom is not free." Janise na? Freedom is not free. Etu to freedom thakibo koile etu niyam te thakibo lage. You are free only within the rules. Etia head hunting aro kata kati korile bi etu freedom kotha koi kena kata kati kori thakibo. Etu nimite porsu din cabinet te etu laga kotha koise. Amit Shah laga statement bi, Home Ministry laga bi, ki ki koise, sob compile kori kena cabinet meeting te amakhan kotha koise. Aru tate civil societies, NGOs, tribal laws, particularly etu international border te thaka khan toh namane. Aru ama khan toh public hi ama khan ke elect kurise. Public ki koise, etu ami huni kena kinaka hoile faisla kuribo. Etu Government of India te ki bujabo aru ki kurile milabo. Enaka etu nimite ama khan Naga political issue etiya bi faisla hua nai. Aru bunduk dhuri kena bera manu bishi ase. North East te bi enaka ase. Etu nimite FMR, Free Movement Regime toh, etu toh scrap nohole uthai dia toh ama khan etu toh against ase. Etu monjur nai. Public ki koi ase, public khan logote kotha kuri kena etu kinaka hoile illegal drug trafficking aru arms smuggling aru etu insurgency etu khan check kuribo. Aru public bera bole kinaka etu Assam Rifle khan, army khan checking toh kinaka regulate kuribo, kotha kuri kena hi kuribo. Eni toh bon kuribo nare toh. Kotha kuribo, etu cabinet laga decision ase de. Aru Nagaland bi government bi ekta niyam te jabo lage. Etu nimite DC para administrative officers khan aru village council khan India para Myanmar jabo koile identity card ekta thakibo lage. Apnar Aadhaar card, nohole bi voter list, jodi napaile, nathakile village council, etu bi government body ase. Takhan para identity ekta seal para mari kena hat te dhuribi, tenehole dukh napabo. Aru police khan toh gate te huda hudi koribo koile toh ama khan rukhibo nware. Kintu ama khan situation toh abnormal ase. Etu nimite ama khan, "Ei, tu bon nakoribi," koi kena biya kam koribo, aru sipai khan moribo, public khan moribo, tenehole kon responsible hobo? Etu nimite etu kotha jai ase, etu para ami aru amar cabinet, cabinet te hoile tribe jati nathaka karne bi sob representative di kena kotha kore. Etu nimite apna khan etu bujai thakibi. Aru Myanmar phale aji ang aru leaders khan aha khan bi apna yate India te ahibo koile bi ekta identity card tu bosti laga identity hoile bi dusra Myanmar government para nakorile bi etu loile bhal hobo, dukh nahobo. Ama khan tu, ama khan family aru tribe, etu India te bi ase, Myanmar bi ase, amar bosti, amar kheti dui phale bi ase. Etu tu biraboi lagibo. Kintu ekta system anibo lage. Etu kotha kuri ase dei. Aru eni apna khan ke etu manu ke khushi khushi kuribole nadibo. Yate aji log drum tani kena aha tu khali Longwa nohoi kena tar laga sathi, family, Myanmar thakile bi, Arunachal thakile bi, Nagaland dusra jaga thakile bi, special invitees di kena, ta khan manu bi ahi kena, neighboring villages khan bi ahi kena, aru kisim kisim bosti para an khan enaka joma kuri kena, unity, brotherhood, Enaka ama khan mili kena kam kura tu. Aji Longwa te hoise, dusra ek din tu aro dusra jaga te jai kena kuribo to. Mel milap kuri kena kuribo to.